everyone of us. I'm Gerson Mia, and kalungkalay ko daw si Dingdong Dante Sabi. Next? Gerson Mia, and ang kalungkalay ko daw si Sanju Maroto. Hello, good evening. My name is Dexter Mejia, and kalungkalay ko raw si Elliot. Sabi niya. Good evening. Kalungkalay ko si Joshua Garcia. And ngayon po, joking po, kalungkalay ko daw po si Senator Bong Revilla. Good evening everyone. I'm Seth Isaac Calaga. Kamukha ko daw po si James Red. Sabi din po. Hello, my name is Red. Kamukha ko daw po si J.R. de Guzman. Sabi din po. My name is Joshua. Kamukha ko daw po si JC De Vera. And again, sabi din po. Word po. Kamukha ko daw po si Richard Gomez. Sabi po.